Hello, ripengrang, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksona gita namniktaia. Uarake ia gitalgipa video-o anga na·simangna minggittam topics-ko ra·bana gita namnikenga. Skanggipao ian T20 World Cup-ni update ong·gen, gnigipao Euro 2024-ni match schedule-ni bidingo ong·enga. Uarake gittamgipao India Pakistan World Cup ian cricket match-ni bidingo video tarigipa Pakistan-ni YouTuber-ko saksa security guard-ni goe so·ote galgipani bidingo ong·enga. Ia minggittam topics-rangni bidingo anga iano cover ka·anggen, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Uarake da·o an·ching ia video-ko niangna. Ripengrang, skanggipa joljol an·ching T20 World Cup-ni updates-ko niangainaha. Me·jasalni bako Bangladesh versus Netherlands kal·angaha, ua kal·anio Bangladesh dokchengenba 20 over-ni gisepo sakbonga out ong·e 159 run-rangko score ka·na gita man·aha. Ja·mano Netherlands dokskaenba uamangba over 20-ni gisepo sakchet out ong·e 134 run-kosan score ka·na gita man·aiaha. Uanake Bangladesh 25 runs-chi Netherlands-ko cheaha. Uni ja·mano ian waljatchio England versus Oman kal·angskaha. Ia match-o Oman dokchengenba 13.2 overs-ni gisepo all out ong·openba uamang 47 runs-kosan ka·na gita man·aiaha. Ja·mano England batting ka·skaenba over 3.1-ni gisepon sakgni out ong·skaenba 50 runs-rangko uamang ka·skaha. Uandake Oman-ko sakchet wicket-rangchi uamang amchebataha. World Cup-ni history-o ian unai sunai ong·batsranggipa match ong·aigenokkon inenba angade nikatna gita man·a. Mainanoba over 4 complete ong·srangkijan, over 3.1-ni gisepon England-ara Oman-ko amchebatsrangha. Na·simang niama nijama da·si waljatchini somoio comment section-o comment ka·atna gita man·gen. Angade ia match-kosan nika. Over 3.1-ni gisepon amchebatsrangahamo. Iara maidakgipa World Cup match ong·a. Ia sal somoirangode 100-an jene tenesan man·enga World Cup-o ian score ka·na gita. Uandake 120, 119, 113, dake 47 dakerangsa score-rangkon ka·enga. Maidakgipa World Cup ong·enga, ade ma·sijaenga ia changode World Cup-kon. Orake iade bilong bebeahamo, 43-ko ian over 3-ni gisepon amataiaha. Orake da·si pringni bakoba ian Papua New Guinea versus Afghanistan match kal·angaha. Ia kal·angani Papua New Guinea over 19.5-o all out ong·gipenba 95 runs-kosan uamang ka·aiaha. Uandake Afghanistan ja·mano dokskaenba 15.1 over-ni gisepo sakgittam out ong·skae 101 run-rangko ka·skaenba uamang saksni wicket-chi ian Papua New Guinea-ko amchebataha. Uarake tang·attamni bako kal·susaana sienggipara USA versus Ireland kal·ani donga, na·simang nina sikenchimode nina gita man·gen. Iarangan T20 World Cup-ni update ong·enga. Da·ode Euro 2024-ni match schedule-ni bidingo aganatna gita am·enga. Euro 2024 da·al attamonin waljatchionin a·bachengengaha. Uarake skanggipa match-ko 12:30 bajioni kal·anggen Germany versus Scotland. Sawasan nigen comment section-o comment ka·bo, na·simangara da·al attamni match-ko niengon badia team-na support ka·gen, Germany-na support ka·genma Scotland-na support ka·gen, ukoba comment section-o comment ka·e aganangna gita man·gen. Orake da·o minggipin topics-oni re·baskana iara India Pakistan World Cup cricket match-ni bidingo video tarigipa Pakistani YouTuber-ko saksa security guard-ni goe so·otgipani bidingo ong·enga. An·ching ma·sia batanggimin India versus Pakistan T20 World Cup match-o India Pakistan-ko cheaha. Pakistanan ua match-ko chena gitade nangchongmotahachim, beben cheaigenok inenba an·ching chanchiahachim, gimikan chanchigenok. Indiba Pakistan an·tangtang sijok, India-sa amskajok. Ian aio inmanani ong·aha ua match-o. India 119-kosan tariaia, indiba uamang amjajokmo score ukon. Dake ong·engon, ua match, ia a·sel ong·gipa ua match-na skang video tarigipa ong·a. Saksa Pakistani YouTuber gnang, jeni bimingkon Sahat Ahmed inenba minga, ua bilsi 24-san ong·kuenga. Uara Karachi songjinmao Pakistan a·songo vlog video shoot ka·engachim. Ia India Pakistan match-na mai dakgipa ba sawa amgen, ia changora mai dake kal·gen dakgiparangni bidingo manderango sing·anirangko dakengachim. Rake saksa dokan malikko ua ia video-ko shoot ka·ani ja·mano saksa security guards-ko uara an·tangni video-o include ka·aniko nangnikenba ua uo sing·anirangko dakengachim. Unon ia security guards-ara dake an·tangko video-o nikatna gita nangnikkijagipa mandera ong·a. Badiaba manderangde indakgiparang dongbebeabamo. Badiaba video ka·ana, angode video ka·naba iade namnikja dakgiparang donga. Indakgipa manderangoni saksa uaba ong·paa. Beben bang·bata manderangan indakgiparang ong·ja, adita manderangsan indake dakaigipa manderangde dongaia. An·tangtangko sakgipinni mobile-o nikatna skijagiparang. Uandake ia mandeba indakgipa mande ong·enba, ja·mano mai ong·jok, uo ia Pakistan aro Indiani match kal·na sienggipani bidingo sing·anirangko dakaha. Ian sing·aniko dakon ua ka·o nangjok, ka·o nangenba ua uko silaichi goaha inenba agana. Uandake uako hospital-chi beben ra·angna gita joton ka·achim ia YouTuber-ko, indiba ua sakna man·enba siaijok, ja·mano police-rang re·baenba ua security guard Gul Hasan-ko police-rang rim·skaha inenba koborango paratenga. Dakgipa obostarangba ong·angjok. India Pakistan cricket World Cup cricket-ni je match-ni bidingo. Mo, beben ia sal somoiode cricket World Cup-ara dakpile ga·suade ga·sujaenga, nikna gita man·enga. Gimikan 200-an gapjaenga, 180-rangan score-an gapjaenga. Uni gimin ga·suede nikade nikjaenga. Ian America ong·ani gimin pitch-rang namjani gimin indake ong·engako inenba an·ching nikatna gita man·gen. Na·simara maiko chanchia ia changora? Uandake T20 World Cup-an ga·sujaenga. Beben da·ode ian points table-na kal·na nangengani gimin chonchongipa team-rangba iano include ong·ani giminsan dake ong·engama? Maima, ukode ma·sija. Jean somoio top 8 ba super 8 team-rang kal·gen, unora mai ong·gen, unosa ma·siaigenok. Da·ode bete ian table points-nan kal·kuenga. Uandake ia video-ko iano dontongaigenok, nisoanina mitelbea.